Bueno, señoras y señores, nosotros le hemos estado pasando acá súper bonito, recordando nuestras tradiciones. Muchos recordando su niñez, aunque muchos sigan en ella, como César. ¡Ah, mentira! Ay, no, ya cumplió 21. Ah, sí, es cierto. Ya cumplió 21. Decía ya su nombre, derecho. Ya soy un hombre. Un triple P. Lo importante es que no dejemos morir todas esas cosas que nos hacen sentir hondureños, todas esas cosas que nos llenan de identidad nacional. Y bueno, hoy hemos culminado de esta manera este primer viernes de septiembre, de este septiembre que se vuelve un septiembre especial porque estamos cumpliendo 200 años encaminados al bicentenario de independencia patria. Gracias a todos ustedes por habernos acompañado acá en Que Viva la Vida y seguiremos teniendo muchísimas más cosas llenas de identidad, llenas de folclore, llenas de eso tan bonito que nos hace sentir hondureños. Así es. Y para muestra un botón y sobre todo esta canción que es de un talento catracho. Esta canción que es de Polache, señores. Una canción que al escucharla, a mí en lo personal se me erizan los pelos. No me imagino la gente en Estados Unidos, la gente que está fuera del país, saber que vamos a celebrar un bicentenario y que están fuera. Compartan a través de nuestras redes sociales esas costumbres, esas tradiciones. Y si usted en casa puso la banderita. Sí, y en este momento que vamos a cantar esta canción tan hermosa, le invitamos a usted ahí en casita, que si se la sabe, por favor, la cante con nosotros, que se grabe una historia ahí desde su casita y nos etiqueta, porque vamos a estar compartiendo todas las historias que usted nos etiquete, cantando esta canción con nosotros en este momento, así que prepare su celular. Etiquétenos en la cuenta oficial de Que Viva la Vida. Usted ya nos conoce, es parte de nuestra familia virtual y estaremos compartiendo todas esas historias para postearlas a través de nuestras redes sociales. Todos los que se saben esta canción, a cantar con nosotros. Que no te tapen los ojos, ojo con la corrupción y la incomprensión, la indiferencia y la delincuencia, que con frecuencia ninguno se encuentra en esta nación. Ponele mucha atención a esta canción de corazón. Es más lo bueno que aquí tenemos, más los que sabemos, creemos en esta tierra. Es una bendición. Mira Honduras con otros ojos, esta es tu tierra. Descubrí que al mirarla con otros ojos vas a merecerla. Mira Honduras con otros ojos, tenés que quererla. Descubrí que al mirarla con otros ojos vas a merecerla. Mira Honduras con otros ojos, que esta es tu tierra. Descubrí que al mirarla con otros ojos vas a merecerla. Mira Honduras con otros ojos, tenés que quererla. Descubrí que al mirarla con otros ojos vas a merecerla. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Que no te tapen los ojos la corrupción y la incomprensión, la indiferencia y la delincuencia, que con frecuencia se encuentra en esta nación. Ponele mucha atención a esta canción de corazón. Es más lo bueno que aquí tenemos, más los que sabemos, creemos en esta tierra. Es una bendición. Mira Honduras con otros ojos, que esta es tu tierra. Descubrí que al mirarla con otros ojos vas a merecerla. Mira Honduras con otros ojos, tenés que quererla. Descubrí que al mirarla con otros ojos vas a merecerla. La, la,